踏切の近くには、いずれもみすぼらしい藁屋根や瓦屋根がゴミゴミと狭苦しく立て込んで、踏切板が降るのであろう、唯一流の薄白い綿が物憂げに母色をゆすっていた。踏切 railroad crossing の of possessive particle 近く near に at in on location particle は topic marker いずれも all of them みすぼらしい shabby 藁屋根 straw roof や and or used to list examples 瓦屋根 tile roof が subject marker. So altogether it means, near the railroad crossing, all of them had shabby straw roofs and tile roofs. ゴミゴミと Crowdedly, 狭苦しく cramped, 立て込んで are built. 踏切板 Crossing guard, が subject marker. 降る Waves, のであろ probably. So altogether it translates to, crowded and cramped they are built, and the crossing guard probably waves it. う。唯一流 Single, の of, 薄白い thin white, 旗 flag, が subject marker. 物憂げに Lazily, 母色 twilight, を object marker. ゆすっていた。Was swaying. The whole phrase translates to, a single thin white flag was lazily swaying in the twilight. やっとトンネルを出たと思うその時、その小作とした踏切の柵の向こうに、私は法の赤い3人の男の子が、目白押しに並んで立っているのを見た。彼らは皆、この曇天に押しすくめられたかと思うほど、揃って背が低かった。やっと、Finally, トンネル tunnel, を object marker, 出た exited, と quotation particle, 思う。think, その時、 at that moment, その that, 小作とした desolate. The whole phrase translates to, I finally thought I had exited the tunnel, at that moment, that desolate. 踏切 Railroad crossing, の of, possessive particle, 柵 fence, の of, possessive particle, 向こ beyond, other side, うに at, in, on, location particle, 私 I, は topic marker, 頬 cheek, の of, possessive particle, 赤い red, 3人 three people, の of, possessive particle, 男の子 boy, が subject marker. So altogether it translates to, beyond the railroad crossing fence, I saw three boys with red cheeks, 目白押し pressing against each other, に in, 並んで in a row, 立っている standing, の of, を object marker, 見た saw. So the whole thing means, I saw them standing in a row, pressing against each other. 彼ら They, は topic marker, 皆 all, この this, 曇天 cloudy sky, に by, in, 押しすくめられた pressed down, か or, whether, と思う think, ほど extent. The whole phrase means, they all seem to be pressed down by this cloudy sky to the extent that, 揃って uniformly, 背 height, が subject marker, 低かった was short. The whole thing translates to, they were all uniformly short. そうしてまたこの町外れの陰惨たる風物と同じような色の着物を着ていた。それが汽車の通るのを仰ぎ見ながら、一斉に手を上げるが早いか、痛いけな喉を高く反らせて、なんとも意味のわからない歓声を一生懸命にほとばしらせた。するとその瞬間である。そうして、And then, また、 again, この、 this, 町外れ outskirts of the town, の of, 陰惨たる grim, 風物 scenery, と like. The whole phrase translates to,
And then, like the grim scenery on the outskirts of this town. 同じ、Same. ような、 Kind of. 色、 Color. の、 Of. 着物、 Kimono. を、 Object marker. 着ていた、 Was wearing. The whole thing translates to. Was wearing a kimono of the same kind of color. それが、 As they. 汽車の、 Of the train. 通るのを、 Passing. 仰ぎ見ながら、 While looking up. 一斉に、 All at once. 手を、 Hands. 上げるが、 Raise. 早いか、 As if in a flash. The whole phrase means, as they looked up at the passing train, they raised their hands all at once, as if in a flash. 痛いけな、 Tender. 喉、 Throat. を、 Object marker. 高く、 High. 反らせて、 Arched. So altogether it means, arched their tender throats high. なんとも、 No understandable. 意味、 Meaning. の、 Of. わからない、 Not understandable. 歓声、 Shout. を、 Object marker. 一生懸命に、 Fervently. ほとばしらせた、 Let out. So altogether it translates to. They fervently let out a shout that had no understandable meaning. すると、 Then, and then. その、 That. 瞬間、 Moment. である、 Is, was. So the whole thing means. Then, it was at that moment. 窓から半身を乗り出していた例の娘が、あの霜焼けの手をつと伸ばして、勢いよく左右に振ったと思うと、たちまち心を躍らすばかり暖かな日の色に染まっているみかんがおよそ5つ6つ、汽車を見送った子供たちの上へバラバラと空から降ってきた。私は思わず息を飲んだ。窓、 Window. から、 From. 半身、 Half of the body. を、 Object marker. 乗り出していた。 Was leaning out. 例の、 The aforementioned. 娘、 Girl. が、 Subject marker. The whole phrase translates to. The girl who was leaning halfway out of the window. あの、 That. 霜焼け、 Frostbite. の、 Of. 手、 Hand. を、 Object marker. つと、 Quickly. 伸ばして、 Stretched out. 勢いよく、 Vigorously. 左右、 Side to side. に、 To. 振った、 Waved. と、 And then. 思う、 Think. と、 When. So the whole thing means. That frostbitten hand quickly stretched out and waved vigorously from side to side, and then. たちまち、 Suddenly. 心、 Heart. を、 Object marker. 踊らす、 Make dance. ばかり、 Almost. 暖かな、 Warm. 日、 Sun. の、 Of. 色、 Color. に、 In. 染まっている、 Dyed. みかん、 Tangerines. が、 Subject marker. およそ、 About. 5つ、 5. 6つ、 6. So altogether it means. Suddenly, about 5 or 6 tangerines, dyed in the warm color of the sun, that almost make the heart dance. 汽車、 Train. を、 Object marker. 見送った、 Saw off. 子供たち、 Children. の、 Of. 上、 On. へ、 To. バラバラ、 Scattered. と、 And. 空、 Sky. から、 From. 降って、 Fall. 来た、 Came. The whole thing translates to. Scattered from the sky onto the children who saw off the train. 私、 I. は、 Topic marker. 思わず、 Involuntarily. 息、 Breath. を、 Object marker. 飲んだ、 Held. So altogether it translates to. I involuntarily held my breath. そうして節何一切を了解した。小娘は、おそらくはこれから奉公先へ赴こうとしている小娘は、その懐に蔵していた幾かのみかんを窓から投げて、わざわざ踏切まで見送りに来た弟たちの牢に報いたのである。そうして、And thus.
刹那に、In an instant. 一切を、Everything. 了解した。Comprehended. The whole phrase means, and thus, in an instant, I comprehended everything. 小娘 Young girl. は、Topic marker. おそらく Probably. は、Topic marker. これから From now on. 方向先 Place of service. へ To. 赴こう To head. としている About to. 小娘 Young girl. は Topic marker. So the whole thing means, the young girl, probably about to head to her place of service. その That. 懐 Bosom. に In. 蔵していた Had hidden. いくか A few. の Of. みかん Tangerines. を Object marker. 窓 Window. から From. 投げて Throwing. So altogether it means, throwing the few tangerines she had hidden in her bosom out of the window. わざわざ Went out of her way. 踏切 Railroad crossing. まで To, until. 見送りに To see off. 来た Came. 弟たち Younger brothers. の Of. 労 Efforts. に To. 報いた Rewarded. のである It is that. The whole phrase translates to, she went out of her way to reward the efforts of her younger brothers who came to see her off at the railroad crossing.